hoffi chwarae fel Santa. Rwy'n hoffi bod yn nyrs, ond y peth gorau oll gen i yw bod yn frenin efo coron. Rwy'n hoffi bod yn ffarmwr, rwy'n hoffi bod yn athro, rwy'n hoffi bod yn ddeintydd smart sy'n annog pawb i brwsio. Rwy'n hoffi gweithio yn y siop, neu'n ddynus lollipop.